Stella, il y a longtemps, viens me prendre dans tes bras. Oh, ma meilleure amie, il y a longtemps. Mais papa, Stella, qu'est-ce que tu as? C'est quoi ton souci? Hey Stella, tu es toujours stupide. Mais papa, pourquoi tu dis ça? J'ai fait quoi? C'est ma meilleure amie. Elle est venue célébrer ma réussite avec moi. Si tu aimes vraiment ta vie, reste loin d'elle. Mais papa, qu'est-ce que tu racontes ainsi? Stella, avec qui tu parles? Tu parles toute seule maintenant? Je ne vois personne autour de nous. Tu as quoi? Mais papa, elle ne peut pas te voir? Elle ne peut pas, Stella. Je ne suis plus vivant, donc elle ne peut pas. Si tu arrives à me voir, c'est parce que je me suis connectée directement à ton âme. C'est spirituel. C'est urgent pour moi de t'avertir à nouveau. Mais papa, arrête avec ton avertissement bizarre là. Pardon, c'est de ma meilleure amie que tu parles. Je n'ai pas le droit d'avoir des amis? Cette fille que tu appelles ta meilleure amie est la seule qui est à l'origine de tous tes échecs depuis tant d'années. Elle ne t'aime pas comme elle prétend. C'était un véritable combat que j'ai mené dans l'ombre pour que tu puisses arriver à ce niveau. Et comme dans l'ombre, elle n'a pas réussi, elle décide de t'attaquer directement, donc je t'informe pour que tu puisses savoir et garder tes distances. Regarde sa main gauche. Les bracelets que tu vois, c'est là-dedans que sont cachées ses puissances maléfiques. Il ne faut jamais qu'elle te touche avec. Si jamais ça arrive, tu perdras ta vie. J'ai assez lutté dans l'ombre, mais n'étant plus un être vivant, je ne pourrai pas continuer cette lutte dans votre monde. Ne sois pas stupide et prends le relais. Protège-toi contre eux. Tu n'es pas aimé comme tu le penses. Jésus-Christ de Nazareth, t'as pas. Mais Stella, qu'est-ce que tu as? Tu commences déjà à m'inquiéter. C'est un début de folie. Prends soin de toi, Stella. Ne te laisse pas tromper. Regarde derrière toi. Cette rendeuse d'eau qui arrive, appelle-la et achète de l'eau. Fais exprès de vouloir boire et renverser ça sur elle. Il faut juste que l'eau touche au moins les bracelets. Toi-même, tu verras le résultat. Ce n'est qu'ainsi que je peux t'aider, ma fille. Vendeuse, viens s'il te plaît. Comment tu vas? Je vais bien, madame. C'est combien l'eau? Il y a pour 0,2 et 0,3 euros. Ok, donne-moi un de 0,2 euros, s'il te plaît. Mais Stella, tu veux faire quoi avec de l'eau ce beau matin? Mon ami, je ne sais pas ce que j'ai, mais vraiment, j'ai eu une soif de loup. J'ai bien envie d'étancher ma soif. Elle récupère l'eau chez la vendeuse, regarde longuement son papa, fait exprès de vouloir boire et projette l'eau sur sa meilleure amie. Cette dernière tomba au sol en criant de toutes ses forces. Stella, qu'est-ce que tu viens de faire? Qu'est-ce qui t'a pris de verser l'eau sur mes bracelets? Qu'est-ce qui t'a pris? Jessica, qu'est-ce que je t'ai fait? Pourquoi tu m'as choisi comme ta cible alors que moi je pensais qu'on était de vrais amis? Stella, s'il te plaît, excuse-moi. Jessica, tremblante et recroquevillée au sol, finit par relever la tête. Ses yeux, gonflés de honte, cherchaient ceux de Stella. Je suis désolée. Je ne voulais pas te faire du mal, Stella. Je ne sais pas ce qui m'a poussée à agir ainsi. Je te jure que je regrette. Sa voix se brisait, étouffée par des sanglots qu'elle ne contrôlait plus. Stella, encore sous le choc, la regardait sans comprendre. Comment une amie qu'elle considérait comme une sœur avait-elle pu nourrir en silence autant de noirceur envers elle? « Papa, pourquoi elle m'a fait ça ?» murmura Stella, la gorge serrée. L'esprit de son père s'approcha d'elle, son visage rempli d'une profonde tristesse. « Ma fille, l'homme ne montre jamais son vrai visage. » Parfois, ceux qu'on appelle meilleurs amis sont les premiers à envier. Notre lumière. Tu as été ignorante, Stella, et ton cœur pur t'a empêché de voir ce que moi, je voyais dans l'ombre. Retiens ceci. Tout regard n'est pas un regard d'amour, et tout sourire
n'est pas un sourire sincère. Il posa une main invisible sur la tête de sa fille, comme une bénédiction silencieuse. Protège ton âme, Stella. Ta bonté attire autant l'admiration que la jalousie. Maintenant que tu connais la vérité, avance avec discernement. Sa voix devint de plus en plus lointaine, comme portée par un vent venu d'un autre monde. Puis, doucement, son image se dissipa, laissant Stella seule, bouleversée mais éveillée. À peine son père disparut, un éclair déchira le ciel. Une foudre violente s'abattit juste à côté d'elle, frappant Jessica de plein fouet. Son corps fut projeté au sol. Inerte, comme si le ciel lui-même venait de rendre un verdict. Stella poussa un cri, paralysée par la scène, avant de s'éloigner lentement, le cœur serré, mais guidée par la conviction que ce qui venait de se produire dépassait l'entendement humain. Sans se retourner, Stella prit le chemin de la maison, laissant son ancienne amie à son sort. Le silence autour d'elle était lourd, presque sacré. Chaque pas qu'elle faisait semblait marquer la fin d'un cycle et le début d'un autre. Elle comprit que ce jour-là, elle n'avait pas seulement perdu une amie. Elle avait ouvert les yeux sur la nature réelle du monde, un monde où l'ombre côtoyait la lumière et où la vérité ne venait parfois qu'au prix d'une déchirure.